Vamos a pintar una niña y vamos a empezar con el color piel. Todo lo que es color piel. Con un pincel lengua de gato número 6 o número 4. Entonces aplicamos todo lo que es la carita, todo lo que es la cara, los brazos, el cuello, el pechito. En forma pareja el color. Y húmedo para que los colores que van encima se puedan mezclar. Limpiamos el pincel y vamos a aplicar una iluminación con blanco. El filo del rostro, la parte de abajo del rostro, un poquito de blanco. Y en círculo lo vamos perdiendo, vamos esfumando. Igual el filo del brazo, la parte de arriba. Y en círculo lo vamos perdiendo. Limpiamos y trabajamos con color caramelo las sombras. Igual esquina del pincel y damos la sombra. Como el cabello está encima del rostro, entonces el cabello le va a dar una sombra al rostro. Y en círculos también vamos perdiendo la línea y formamos una sombra. Igual acá el cuellito, como la cara está encima del cuello, entonces le da una sombrita. Igual en el brazo. No, ya tenemos pintado acá el bracito, la cara. Ahora vamos a pintar lo que es el vestido. El vestido vamos a trabajar con un color marfil. Todo el vestido. Ahí aplicamos todo el color. Ya tenemos todo pintado parejo el color. Ahora vamos a aplicar unas sombras con el color amarillo cadmio. Unas pequeñas sombritas. Entonces, como el brazo está encima del vestido, el brazo le va a dar una pequeña sombra. ¿No? Con estas sombras, con estas líneas, formamos la calle del vestido. Limpiamos el pincel para trabajar con el color blanco. Y con blanco vamos a iluminar y trabajar los filos. Entonces ya tenemos el vestido terminado.